হারমু খে একই বুলি। গ্রাম শহরের অলি গলি সবার মুখে একই বুলি। পৌঁছে দিতে উন্নয়নের সবার ঘরে প্রশাসন। এখন হবেই হবে প্রতি ঘরে সুশাসন। এখন হবেই হবে প্রতি ঘরে সুশাসন। এখন হবেই হবে প্রতি ঘরে সুশাসন। নব আলোকে উদ্ভাসিত হোক উৎসবের আনন্দ। মিশ্র সংস্কৃতির ধারায় সমৃদ্ধ ত্রিপুরায় আসুক নবজীবনের স্পন্দন। সকল রাজ্যবাসীকে শারদীয়ার প্রীতি ও শুভেচ্ছা। তথ্য ও সংস্কৃতি দপ্তর কর্তৃক প্রচারিত। নতুন ভোর, দেখো নতুন আলো, আসছে নতুন দিন। উন্নয়নের গতি জানতে হচ্ছে, হচ্ছে বিকাশ মিটিং। বিকাশ হবে ঘরে ঘরে, বদলাবে সবার জীবন। রাজ্যবাসীর উন্নয়নে হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। Khulumkha, ang Monilisa Debbarma. Norok jotono no lamsogo chini tabuksa jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Koktisal sarikni simi thaklaiya khe watwi phaimani bagwi twiyo kochokha Soptomi horni osa mwtaini tongthokma. Watwini bagwi kebo nokni ongkhorwi manlailiya. Osa mwtai nainani bagwi khachongwi tongnai hasteni joto lukurok. Rajakhor Agulini lahar lampra rogo twi bathagwi manya twi khe watwi thagya sinino pump machine bai khe chengjakha twi khibinani samung. Biluniani kiphilmani lamao koktisal hor diboro Rajakhor Agulini Badarghat amchaio malkhungni chaka pekhagwi lahar patimungo klaikha Montri Protima Bhumik. Abo bai kisa misa sago dukhu mankha malkhungo kajak Montri Protima Bhumik tei bini PG rok. Patimungni yagulo logi logino Montri Protima Bhumikno Agartala GB sakam nogo twlangwi thangkha naimwthang bedekni ojamarok. Tangsalo Udaipurni Matabari mwtai nogo thangwi mwtai barokha Haryana hasteni BJP probari MP Biplab Kumar Deb tei Haryana hasteni BJP achukphang Om Prakash Dhankhar tei bini logio phainai khoroktham Mohamontri. Hasteni joto lukurokni hamkraini bagwi Tripureshwari mwtaini thani surimung narwkjakha hwnwi sakha MP Biplab Kumar Deb. Nukhungni borokrokno twiwi tangsal phungo Durgabarini mwtai nogo Ostomi mwtai barokha Montri Sushanta Chowdhury, BJP achukphang Rajiv Bhattacharjee tei AMC ni Mayor Deepak Majumdar. Osa mwtaini hamari bai hasteni joto lukurok kaham kwrwng tongthung hinwi surimung narwkha Montri Sushanta Chowdhury no khobwi kubun ojamarok. Phainai 2023 Bidhan Sabha chongbarini bagwi koktisal horo hasteo phaiwi sokpaikha VVPAT machine, ballot unit tei control unit machine. Koktisal horo kaichiba malkhung bai khe Hyderabad ni Tripura hasteo phaiwi sokpaikha chongbarini o manwi khwnwirok. Koktisal horo DLH CNA 2425 marini khungsa Swift Dzire malkhungo naitugwi manjakha 67 kg sidi kwran. Patimungo Uttar Pradesh ni khoroknwi borokno romkha Ambassa thanani police. Tangsalo borokno Dolai Hangkor Dorbar nogo tisakha borokno police. Tabuk koktwma sukrubwi. Koktisal sarikni simi thaklaiya khe watwi phaimani bagwi twiyo kochokha Soptomi horni Osa mwtaini tongthokma. Watwini bagwi kebo nokni ongkhorwi manlailiya. Osa mwtai nainani bagwi kha chongwi tongnai hasteni joto lukurok. Rajakhor Agulini lahar lampra rogo twi bathagwi manya twi khe watwi thakya sinino pump machine bai khe chengjakha twi khibinani samung. Osa mwtaini tongthokmao nangkukmani bara khatungjak tongmani taklai hasteni lukurok. Tamni bagwi hinmani le corona bemarni bagwi kwcharo bisiktam kebengmani yagulo taklai bebak phiyokjak khe Osa mwtai ter khlainani sep manmani hasteni joto Osa mwtai luajinai club tei motharok. Abo hai kheno dal bidal club tei puja committee ni ojamarok khatung khajani bisingtwi taklaini Osa mwtai terno luajimung naharmani hai kheno Osa mwtaini tongthokmao belai khatungjak tongmani hasteni joto lukurok. Phiyaba koktisal sarikni simi thaklaiya khe watwi phaimani bagwi twiyo kochokha Soptomi horni Osa mwtaini tongthokma. Watwini bagwi kebo nokni ongkhorwi manlailiya. Osa mwtai nainani bagwi kha chongwi tongnai hasteni joto lukurok. Watwi buphuru second-no hinwi naisingmang naisingmang Osa mwtai beraiwi nainani laiwi thangkha jora. Watwi thakte thakte tamwi thangkha horni dam 11. Aboni bagwi kwbangkuk lukurokno tei nokni ongkhorliya. Yang tei khaksa Rajakhor Agulini lahar lampra rogo twi bathagwi manya twi khe watwi thakya sinino pump machine bai khe chengjakha twi khibimani samung. Hai phano kisaswk lahar lampra o kisa jorani bagwi lomkha watwini twi. Dakti dakti lamao bathakjak twirokno phwrannani bagwi Robindra Bhavan ganani joto pump rok kaham khe samung khlaiwi de tong nainani bagwi watwi thakya sinino nokni ongkhorkha AMC ni Mayor Deepak Majumdar. দুপুরের পর থেকেই যে ধরনের বৃষ্টি হচ্ছে বা গতকালকে রাত্রে বৃষ্টি হয়েছিল, সেই পরিমাণ বৃষ্টি হলে ভয়ের বা আতঙ্কের কিছু নেই। এখন যদি কিছুদিন আগে যে বৃষ্টিটা হয়েছিল, সেখানে কিন্তু আমাদের হাওড়া নদী ওভারফ্লো করেছিল, কাটাখালে ব্যাকফ্লো হয়েছিল, শহরে জল, এত পরিমাণ বৃষ্টি হয়েছিল, যেটা বিগত প্রায় 50-60 বছরের একটা ইতিহাস ছিল। সেরকম বর্ষা আমরা আশা করছি না। তার জন্য আমরা এর থেকে আজকে যতটা বৃষ্টি, তার থেকে বেশি বৃষ্টি হলে আমরা শহরের মানুষকে বাঁচাতে পারবো, রক্ষা করতে পারবো এবং নির্বিঘ্নে পুজো দেখতে পারবো। এখন টানা যদি বর্ষা আসে, মানুষ তো ঘর থেকে বেরোতে পারবে না। জল তো পরের কথা, বর্ষার জন্য, বৃষ্টির জন্য তো মানুষ বেরোতে পারছে না। আর জল হলে তো এমনিতে বেরোতে পারবে না, কিন্তু জল যাতে না হয় সে ব্যবস্থা আমরা চূড়ান্ত পর্যায়ে আমরা করছি। এবং আপনি দেখবেন 2018-র পর আগরতলা যারা দেখেছেন, বিশেষ করে এই এলাকায় জল উঠতো। এখন আগে 7-8 ঘন্টা বনমালীপুর, ধলেশ্বর, শিবনগর, জয়নগর, রামনগর, নিম্নাঞ্চলে 7-8 ঘন্টা প্রতি বাড়িতে, 2-3 দিন প্রতি বাড়িতে বনমালীপুর জল থাকতো। এখন কিন্তু অনেক বৃষ্টি হলেও কিন্তু আগরতলা, বনমালীপুর, ধলেশ্বর বা শিবনগর কোনো বাড়িতে 1 ঘন্টার বেশি জল থাকেই না কোথাও। রাস্তায় আগে 7-8 ঘন্টা জল থাকতো, আগরতলা শহরের মাঝখানে আমরা কিন্তু যারা ব্যবসা করতেন তাদের ব্যবসা সম্পত্তি নষ্ট হয়ে যেত, 7-8 ঘন্টা জল জমে থাকতো, যানবাহন চলাচল বন্ধ হয়ে যেত। আজকে কিন্তু আগরতলা নেই। আজকে আমি আগরতলা, আপনারা গেছেন আমার সঙ্গে, কোথাও যান চলাচল বন্ধ হয়ে এরকম না, বৃষ্টির জন্য মানুষ বেরোতে পারছে না, কিন্তু জল নেই শহরে। তো এটাই আমাদের গর্ব যে আমাদের আগরতলা পৌর নিগম গঠনের পর, আমাদের সরকার আসার পর এটা একটা বিশেষ চিন্তা ভাবনা নিয়ে কাজ করেছি। আগামী দিন আরও প্ল্যানিং আছে, পার্মানেন্ট প্ল্যানিং আছে, যাতে কোথাও 1 ঘন্টা জল অতি বর্ষণ হলেও যাতে না থাকে, সেই ধরনের ব্যবস্থাপনা আমরা চেষ্টা করছি। কিন্তু পাবলিকের সহযোগিতা চাই, ড্রেনগুলি পরিষ্কার রাখতে হবে। আমরা লক্ষ্য করেছি, আমরা নিয়মিত পরিষ্কার সাফাই করার চেষ্টা করছি, কিন্তু কিছু কিছু ব্যক্তি বা প্রতিষ্ঠান সেগুলিতে অস্বস্তি সৃষ্টি করে, রাতের অন্ধকারে ময়লা ফেলে দেয় ড্রেনের মধ্যে। তো আপনি এই জলটা কোথায় পাননি? আমরা তো জলটা টানছি, তো জলটা কোথা থেকে আসবে? ড্রেনগুলি ব্লক হয়ে যায়। এখানে পাবলিকের সাপোর্ট লাগবে। আমরা কাজ করছি, আমাদের সরকার, আমাদের পৌর নিগম, আমাদের নগরায়ণ দপ্তর, আমাদের স্মার্ট সিটি, একদম আগরতলা শহরকে সুন্দরভাবে সাজিয়ে দেওয়ার পরিকল্পনায় জল নিকাশি ব্যবস্থা, যাতে জল না থাকে, আলোর ব্যবস্থা থাকে, সব চেষ্টা করা হচ্ছে, কিন্তু জনগণের সক্রিয় অংশগ্রহণ আমরা চাইছি। Watwi thakmani yagulo Rajakhor Agulini Osa mwtai pendel rogo borok ongkhor phano chasal horni hai khe bangliya borok rokni phaimari. Phiyaba koktisal horo Osa mwtai nainani bagwi kha chongwi tongnai lukurok watwini bagwi ongkhorwi manyani bagwi tangsalo watwi phaiya hinkhe Rajakhor Agulini dalbidal Osa mwtai pendelo jotoni kwbang borok bangkuknai hinwi uansugo Osa mwtai luajimung naharnai ojamarok. Rajakhor Agulini simi Pronomni kokthum Chini Khorang. Biluniani kiphilmani lamao koktisal hor diboro Rajakhor Agulini Badarghat amchaio malkhungni chaka pekhagwi lahar patimungo klaikha Montri Protima Bhumik. Abo bai kisa misa sago dukhu mankha malkhungo kajak Montri Protima Bhumik tei bini PG rok. Patimungni yagulo logi logino Montri Protima Bhumikno Agartala GB sakam nogo twlangwi thangkha naimwthang bedekni ojamarok. এটা আমরা পরিষ্কার করে আপনি যান, নেন স্যারটা। আপনি গাড়িটা আগে সাইড করে দিন। ওই জামটা, ওই জামটা। Koktisalo hakotorni Montri Protima Bhumikni yak romwi phiyogwi rijakmani South Tripura hangkorni dalbidal club tei puja committee ni osa mwtairok. Abo haikheno Montri Protima Bhumikni yak romwi phiyogwi rijakha Bilonia Shantir Bazar, Sabrumni kisaswk osa mwtaini pendelrok. Aboni yagulo Risomuk Sonamura Kathalia amchaini lukurok bai malaiwi osa mwtaini khatungma yapharmani paiwi koktisal horono Rajakhor Agulio kiphilwi phaimani Montri Protima Bhumik. Phiyaba Badarghat amchaio sokpaikheno bini malkhungni bwskangni kaisa chaka pekhakmani bagwi lama kwcharni divider o thangwi thutaiwi kao malkhung. Abo bai kisa misa sago dukhu mankha malkhungo kajak Montri Protima Bhumik tei bini PG rok. Phiyaba kisisani bagwi langma chonani katikha malkhungo kajak Montri Protima Bhumik tei malkhungo tongnai kubun ojamarok. Patimungni yagulo logi logino Montri Protima Bhumikno Agartala GB sakam nogo twlangwi thangkha naimwthang bedekni ojamarok. Paithago Agartala Trauma Center o sakam naijakmani yagulo koktisal horono GB sakam nokni kiphilwi phaikha Montri Protima Bhumik. আমি আপনাদের সবার আশীর্বাদে, স্নেহ, ভালোবাসাতে ভালো রয়েছি। গতকালকে গাড়ির ব্লাস্ট, চাকাটা ব্লাস্ট হয়েছে। তো ব্লাস্ট হয়ে যেটা হওয়ার হয়েছে, কিন্তু আরও খারাপ জায়গাতে হতে পারতো। আগরতলা টাউনে হয়েছে, ডিভাইডারের মধ্যে এটা আটকে গেছে, তার জন্য খুব সামান্যই ইনজুরি সেটা হয়েছে। তো সেটা মা ভগবতীর আশীর্বাদ আর আপনাদের সবার আশীর্বাদ, আমি ভালো আছি। আপনাদেরকে আমার প্রণাম, আমার কৃতজ্ঞতা এবং আমার শুভেচ্ছা। কোন জায়গাটাতে হয়েছিল? সিএনজি স্টেশনটার কাছে এসে সেই বিকট একটা আওয়াজ হয়ে, মানে, চাকা ব্লাস্ট হয়ে তো প্রথমে বুঝতে পারিনি, আমরা ভাবলাম অন্য কোনো কিছু হয়েছে, দেখলাম চাকা ব্লাস্ট হয়েছে। সেই জায়গাতেই সিএনজি স্টেশনের পাশে একটা ডিভাইডারের মধ্যে গাড়িটা আটকে গেছে। তো আমরা গাড়িতে চারজন ছিলাম, ড্রাইভার সহ। সবাই অল্প বিস্তর ইনজুরি হয়েছে, কিন্তু সবটাই minor injury. Sir, দিদি, কোথা থেকে ফিরছিলেন আপনি? আমি তো কালকে সাউথ ত্রিপুরাতে গেছি এবং সেই শান্তির বাজার হয়ে বিলোনিয়া সাবরুম, ঋষ্যমুখ, আমার রাজনগর হয়ে সোনামুড়া, যে ধনপুর, কাঠালিয়া হয়ে এসেছিলাম। তো সবার সঙ্গে দেখা করে দুর্গোৎসব একটা, এই উৎসবের মধ্যে সবার সঙ্গে দেখা করার একটা সুযোগ হয়। তো আমি এই সুযোগটাকে হাতছাড়া করতে চাই না। তো ওই জায়গা থেকে আসার সময়ে আমাদের গাড়িও খুব স্লো ছিল, কিন্তু সবটাই আপনাদের সবাই, রাজ্যবাসী যারা, সবাই আপনাদের আশীর্বাদ রয়েছে, তার জন্য সবটা হয়েছে। না হয় অন্য জায়গাতে হলে আরও বিকট কিছু হতে পারতো। সেটা মায়ের আশীর্বাদ, আপনারা সবাই আশীর্বাদ, ভালো আছি। Hakotorni montri Protima Bhowmikni malkhung lahar patimungo klaimani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police ni kuchuk ojamarok. Aboni yagulo lahar patimungo klainai malkhungno laharni norwi srapsani bisingono haino hai lahar twi chengsawi rijakha thanglaisu. Rajkhor Agulini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo Udaipurni Matabari mwtai nogo thangwi mwtai barokha Haryana hasteni BJP probari MP Biplab Kumar Deb tei Haryana hasteni BJP achukphang Om Prakash Dhankhar tei bini logio phainai khoroktham mohamontri. Hasteni joto lukurokni hamkraini bagwi Tripureshwari mwtaini thani surimung narwkjakha hinwi sakha MP Biplab Kumar Deb. Posa mwtai ter manjaknani bagwi kokti salni simi hasteo phaiwi sokpaijak Haryana hasteni BJP achukphang Om Prakash Dhankarni twidulmung bai khorokbani kaisa bodol. Kokti salo hasteo sokpaikheno borokno lamjak sogwi naharkha hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb tei hasteni kokthum tei hukumu bedekni montri Sushanta Chowdhury. Abo haikheno borokno hasteni wa bai swnamjak manwi yapharwi borom yapharkha MP Biplab Kumar Deb. Aboni yagulo tangsal phungo Udaipurni Matabari mwtai nogo thangwi mwtai barokha Haryana hasteni BJP probari MP Biplab Kumar Deb tei Haryana hasteni BJP achukphang Om Prakash Dhankhar tei bini logio phainai khoroktham mohamontri. Hasteni joto lukurokni hamkraini bagwi Tripureshwari mwtaini thani surimung narwkjakha hinwi sakha MP Biplab Kumar Deb. আপনাদের জন্য এসেছি এবং ত্রিপুরার আপামর জনসাধারণের ভবিষ্যৎ সুন্দর হোক, সমৃদ্ধি হোক, তার কামনা করেছি। আর আমার সঙ্গে হরিয়ানা বিজেপি প্রেসিডেন্ট ওম প্রকাশ ধনখড়জি এবং তিনজন মহামন্ত্রী এসেছেন মায়ের দর্শনের জন্য, আশীর্বাদ নেওয়ার জন্য। এবং আমি আশা করি 2018-তে ত্রিপুরাতে যে বিকাশ যাত্রা শুরু হয়েছে মায়ের আশীর্বাদে, সেই বিকাশ যাত্রা প্রবাহমান থাকবে। ধন্যবাদ। Udaipurni Matabari mwtai nogo thangwi mwtai barokmani yagulo tangsal sarigo hasteni dalbidal osa mwtai pandao thangwi beraiwi nainai Haryana hasteni BJP achukphang Om Prakash Dhankarni twidulmung bai khorokbani kaisa bodol. Borokno hasteni osa mwtai beraiwi phunuknai hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang. Nukhungni borokrokno twiwi tangsal phungo Durgabarini mwtai nogo Ostomi mwtai barokha Montri Sushanta Chowdhury, BJP achukphang Rajib Bhattacharjee tei MC ni Mayor Deepak Majumdar. Osa mwtaini hamari bai hasteni joto lukurok kaham kwrwng tongthung hinwi surimung narwkha Montri Sushanta Chowdhury no khobwi kubun ojamarok. Tangsalo Ostomi sal, aboni bagwi tangsal phungni simino hasteni dalbidal osa mwtai pendelo Hindu dormoni khlai tei khlaimungno ringwi khlaijakha Ostomi puja. Abo haikheno logio nukhungni borokrokno twiwi tangsal phungo Durgabarini mwtai nogo Ostomini mwtai barokha Montri Sushanta Chowdhury, BJP achukphang Rajib Bhattacharjee tei MC ni Mayor Deepak Majumdar. Abo haikheno mwtai barok baimani yagulo joto lukurok bai baksa khe Durga mwtaino khulumlaikha Montri Sushanta Chowdhury, BJP achukphang Rajib Bhattacharjee, MC ni Mayor Deepak Majumdar tei borokni nukhungni borokrok. Osa mwtaini hamari bai hasteni joto lukurok kaham kwrwng tongthung hinwi surimung narwkha Montri Sushanta Chowdhury. কামনা, সেটাই প্রার্থনা। মার আশীর্বাদে যেন এ রাজ্যের প্রতিটি ঘরে সুখ সমৃদ্ধির বার্তা আমরা আনতে পারি, রাজ্যের প্রতিটি অংশের মানুষের যেন মঙ্গল হয়, সেটাই মঙ্গলময়ী মার কাছে প্রার্থনা জানানো। তৎসঙ্গে মাঝখানে 2 বছর যেভাবে কোভিড মহামারীর জন্য সারা বিশ্ব স্তব্ধ হয়ে গেছিল, আমরা আনন্দ উৎসবে মেতে উঠতে পারিনি। আর যেন ত্রিপুরা রাজ্যে বা ভারতবর্ষে বা পৃথিবীর কোনো দেশে এ ধরনের পরিস্থিতির সম্মুখীন মানুষের হতে না হয়, মার যেন আশীর্বাদ প্রত্যেকের উপর বর্ষিত হয় এবং আমাদের প্রধানমন্ত্রীর যেটা ইচ্ছা, এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা গড়া, সেই দিশায় আমরা কাজ করে চলেছি। আগামী দিনে রাজ্যে যেন আমরা জাতি, জনজাতি, প্রতিটা অংশের মানুষকে নিয়ে এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা গড়তে পারি, সেটাই মার কাছে আহ্বান জানিয়েছি, যাতে রাজ্যের মঙ্গল হয়, প্রতিটা অংশের মানুষের মঙ্গল হয়। মায়ের কাছে এটাই প্রার্থনা করেছি যে বিগত দিনগুলো আমরা জানি, আমরা করোনা পরিস্থিতিতে আমরা মোকাবেলা করছিলাম, সেই সময় মা আমাদেরকে রক্ষা করেছেন এবং আগামী দিনগুলি যাতে আমরা সুখে শান্তিতে থাকতে পারি, তার জন্য মায়ের কাছে প্রার্থনা করি। আর আপনাদের মাধ্যমে সমস্ত পুণ্যার্থীদেরকে জানাই শারদীয়ার প্রীতি, শুভেচ্ছা, অভিনন্দন। এবং আমরা সবাই মিলেমিশে মায়ের কাছে এটাও প্রার্থনা করেছি যে এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা গড়ার লক্ষ্যে আমরা যে ব্রতী হয়েছি, সেটা সবাই মিলে, জাতি, জনজাতি সবাই মিলেমিশে যাতে আমরা এই ত্রিপুরার যে উন্নয়ন করতে পারি, তার জন্য বিশেষভাবে মায়ের কাছে প্রার্থনা করেছি। রাজ্যবাসীর উদ্দেশ্যে কি বার্তা দেবেন? রাজ্যবাসীর উদ্দেশ্যে একটাই বার্তা থাকবে যে সবাই আমরা যাতে মিলেমিশে থাকতে পারি, সবাই সুখে সমৃদ্ধিতে থাকতে পারি, এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা করতে পারি। আর আপনাদের মাধ্যমে সকল রাজ্যবাসীকে আমার অনেক অনেক শুভেচ্ছা, অভিনন্দন এবং বিশেষ করে যারা এই গণতন্ত্রের চতুর্থ স্তম্ভ সাংবাদিকতা, আপনারা দর্শনার্থীদের যেভাবে সহযোগিতা করছেন, আপনারা যেভাবে নির্ভীকতার সঙ্গে খবর পরিবেশন করছেন, সংগ্রহ করছেন এবং সমাজের সকল অংশের মানুষের কাছে পৌঁছে দিচ্ছেন, আমি সমস্ত মিডিয়া হাউসদেরকে আমি আন্তরিকভাবে অভিনন্দন এবং শুভেচ্ছা জানাই। Abo hai kheno Osa mwtaini terno rwgwi hasteni joto lukurokno kha kaham hamjakma tei chibai yapharkha hasteni kokthum tei hukumu bedekni montri Sushanta Chowdhury, BJP achukphang Rajiv Bhattacharjee tei AMC ni mayor Deepak Majumdar. হ্যাঁ, অরিন্দম। ঠিক আছে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Phainai 2023 Bidhan Sabha chongbarini bagwi koktisal horo hasteo phaiwi sokpaikha VVPAT machine, ballot unit tei control unit machine. Koktisal horo kaichiba malkhung bai khe Hyderabad ni Tripura hasteo phaiwi sokpaikha chongmarini o manwi khwnwirok. Talbrwi talbani yagulono hasteo khlaijaknai Bidhan Sabha chongbarini vote naharmung. Aboni bagwi chongmari bedekni bwkhaktwi paijak joto beremni luajimung. Tang beremni luajimungni logi logi hasteo twrwk twrwk tubunani chengjakha chongmario nangmani joto manwi khwnwirok. Osa mwtai paikheno hasteo phaiwi sokpainai chongmarini tungluk tungluk tongkhor. Phiyaba Osa mwtaini bagwi simino ter karjak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Abo hai kheno phainai 2023 Bidhan Sabha chongbarini bagwi koktisal horo hasteo phaiwi sokpaikha 4900 VVPAT machine, 4800 ballot unit tei 4900 control unit machine. Koktisal horo kaichiba malkhung bai khe Hyderabad ni Tripura hasteo phaiwi sokpaikha chongmarini o manwi khwnwirok. Tangsalo joto thwngkwrwng bodolni ojamarokni bwskango Umakanto school ni warehouse bisingo tonjakha Hyderabad ni sokpaimani VVPAT machine, ballot unit tei control unit machine. Phainai salo aborokno rohorjaknai dal bidal hangkoro. Koktwma thumnairokni bwskango chongmari bedekni DEO Rajiv Dotto saka, National Election Commission ni dagimung tongmani hai khe ECIL Hyderabad ni hasteo phaiwi sokpaikha o VVPAT machine, ballot unit tei control unit machine hinwi. गाड़ी गया तो इधर से जाइए ना, गाड़ी दो। जरा से। আগামী বিধানসভা নির্বাচন 2023 উপলক্ষে আমরা ইসিআইএল হায়দ্রাবাদ থেকে 4800 ballot unit, 4900 VVPAT এবং 4900 কন্ট্রোল ইউনিট আমরা পেয়েছি আজকে। এগুলি আমরা আমাদের ডিস্ট্রিক্ট ওয়্যারহাউসে স্টোর করছি। কিছুদিন পরে আমরা বিভিন্ন ডিস্ট্রিক্টের যা যা রিকোয়ারমেন্ট আছে, ইলেকশন কমিশনের নির্দেশ মোতাবেক যে ডিস্ট্রিক্ট যতটা পাবে, সেই অনুসারে আমরা কিছুদিনের মধ্যে তাদের আমরা সেগুলি ডিস্ট্রিবিউট করে দেবো। স্যার, যতগুলি আনা হয়েছে সবগুলি কি হয়ে যাবে, না আর কি লাগবে এমন কিছু? এখন অবধি তো যা রিকোয়ারমেন্ট আছে, রিকোয়ারমেন্ট অনুসারে দিয়েছে, পরবর্তী সময় দেখা যাবে কী হয়। স্যার, আপনি পরিচয় দেবেন একটু kindly। আমি রাজীব দত্ত, deputy DU, West Tripura district. O samwtai paimani yagulono Bidhan Sabha chongbarini bagwi luajimung naharjaknai kubun nangmani joto manwi khwnwirok. Aboni logi logi o samwtaini tongthokma paikheno hasteo phaiwi sokpainai chongmarini tungluk tungluk tongkhor. Abo tei sanani kok kwrwi. Rajakhor Agulini simi Pronomni kokthum, Chini Khorang. Koktisal horo DL8 CNA 2425 marini khungsa Swift Dzire malkhungo naitugwi manjakha 67 kg sidi kwran. Patimungo Uttar Pradesh ni khoroknwi borokno romkha Ambassa thanani police. Tangsalo borokno Dolai Hangkor Dorbar nogo tisakha borokno police. গাড়ির নাম কইছে, গাড়ির নাম কইছে না। O samwtai terni tongthoklaimani jorao bo mwthak kwrwi drugs tei bijra sidi baniya khlainairokni samung humung. Koktisal horo huijak koktwmani bisingtwi DL8 CNA 2425 marini khungsa Swift Dzire malkhungo naitugwi manjakha 67 kg sidi kwran. Patimungo Uttar Pradesh ni khoroknwi borokno romkha Ambassa thanani police. Romjaknairok wngkha Mohammad Farid tei Bilal. Khoroknwino Uttar Pradesh ni Saharanpur jilani borok. Manjakmani o Swift Dzire malkhungni dal bidal huijak hotolo chikon chikon packet sidi kwran dawi Agartala ni simi phatar hasteo twlangnani bagwi ongkhormani borok. Phiyaba paithago Ambassa thanani police ni yago yogwi manliya borok. Nai naidi o mangpili Swift Dzire malkhungni biyang biyang thaio sidi packet huijak borok. Yang tei khaksa phaising patimungno twiwi koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi manjakmani sidirokni hati dor lakh 7 ni swlaibo kwbang wngnai hinwi sakha police. আজকে সকালে আমাদের কাছে একটা সিক্রেট ইনফরমেশন আসে যে একটা মারুতি Suzuki private car, ও গাড়ির ভিতরে কিছু গাঞ্জা আসছে। এই খবরের ভিত্তিতে আমরা বেতবাগান নাকা পয়েন্টে আসি এবং গাড়িটাকে ডিটেন করি। ডিটেন করার পর গাড়িটা যখন আমরা সার্চ করি, সার্চ করে গাড়ির মধ্যে থেকে আমরা টোটাল 67টা প্যাকেট, প্রায় 67 কেজি গাঞ্জা আমরা উদ্ধার করতে সক্ষম হই। এবং গাড়ির মধ্যে দুজন লোক ছিল, একজন ড্রাইভার আর একজন কো ড্রাইভার। ড্রাইভারের নাম হলো মোহাম্মদ বিলাল, ওর বাড়ি উত্তরপ্রদেশ সাহারানপুর ডিস্ট্রিক্টের অন্তর্গত। পরবর্তী সময়ে এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেটের সম্মুখে আমরা গাড়িটাকে ইয়া করি, সার্চ করে এখন মাল উদ্ধার করে এখন এটাকে আমরা পুলিশের সামনে আমরা এটা সিজ করি। কত টাকা মাল? টোটাল বাজার মূল্য প্রায় অ্যাপ্রক্স 7 লক্ষ টাকা হবে। এখন কি তাদেরকে আটক করা হয়েছে? হ্যাঁ, তাদেরকে এখন আমরা আটক, ডিটেন করেছি এবং তাদেরকে আমরা এখন কই যাইতে আসতো স্যার গাড়িটা, কইতে? গাড়িটা আগরতলা থেকে তো বহিরাজ্যে যাওয়ার জন্য যাচ্ছিল এদিকে। স্যার, তাদের নাম কি? বাসা হয়ে। তাদের নাম, একজনের নাম হলো মোহাম্মদ বিল্লাল। ওর বাড়ি হলো উত্তরপ্রদেশ, সাহারানপুর ডিস্ট্রিক্টে। আরেকজন হলো মোহাম্মদ ফরিদ, ওর বাড়িও উত্তরপ্রদেশে। স্যার, গাঁজাগুলি কিসের মধ্যে দিয়ে, মানে কোথায় পাওয়া গেছে? গাঁজাগুলো brown colour cello tape, adhesive tape দিয়ে পেঁচানো ছিল। অন্যান্য, হ্যাঁ, গাড়ির বডির ভিতরে চেম্বার বানিয়ে এগুলোকে গোপনে তারা নিয়ে যাচ্ছিল। Borokni sakao NDPS Act kerongo FIR naharwi patimungno chaitogwi naitugmungo ongkhorkha police. Abo haikheno tangsalo borokno Dolai Hangkhor Dorbar nogo tisakha borokno Ambassa thanani police. Ambassani simi Sekorni kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phaiwi tongo lenglamani yagulo. Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharadotsav 2022, 26 September ni simi 2 October jora. Offer ni jorao tongo hirani kanmanwi ni bainao 100% khaiklaimung, tei abono karwi tongo rangchakni kanmanwi ni bainao 25% khaiklaimung. Mega lucky draw o tongo kainwi rangchakni necklace set tei kaisa hirani necklace set. Aboni yagulo lucky draw o tongo kaitham kaitham home appliance tei tongo kwplai wngnani sep kaham. Joto manwi paimani logi o tongnai kaham yakpai tei logi o 2000 rangni gift voucher. Kwcham kanmanwino swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni kanmanwi painani sep kaham rwjagwi tongo. Terni o jorarok tongthokmung kupulung wngthung. Aboni logi Swarna Kamal Jewellers, nini slai teibo khachuk. Jotono no khulumkha, o samwtaini salno rwgwi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. O samwtaini salno rwgwi rwjagwi tongo 30% discount. Au kubuino, o samwtaini salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 30% discount. Oboni logi logi 50,000 paimungo rwjagwi tongo hamthokma sokat. 24 September 2022 salmarini simi 4th October 2022 jora tongnai o offer. Oboni bagwi tei leryawi dakti dakti phaidi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers phalnogo. Chini nikuma Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers. Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 7005658734 eba 7005317588. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini koborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Koktisal sarikni simi thaklaiya khe watwi phaimani bagwi twiyo kochokkha Soptomi horni Osa mwtaini tongthokma. Watwini bagwi kebo nokni ongkhorwi manlailiya. Osa mwtai nainani bagwi kha chongwi tongnai hasteni joto lukurok. Rajakhor Agulini lahar lampra rogo twi bathagwi manya twi khe watwi thagya sinino pump machine bai khe chengjakha twi khibinani samung. Biluniani kiphilmani lamao koktisal hor diboro Rajakhor Agulini Badarghat amchaio malkhungni chaka pekhagwi lahar patimungo kwlaikha Montri Protima Bhumik. Abo bai kisa misa sago dukhu mankha malkhungo kajak Montri Protima Bhumik tei bini PG rok. Patimungni yagulo logi logino Montri Protima Bhumikno Agartala GB sakam nogo twlangwi thangkha naimwthang bedekni ojamarok. Tangsalo Udaipurni Matabari mwtai nogo thangwi mwtai barokha Haryana hasteni BJP probari MP Biplab Kumar Deb tei Haryana hasteni BJP achukphang Om Prakash Dhankhar tei bini logio phainai khoroktham mohamontri. Hasteni joto lukurokni hamkraini bagwi Tripureshwari mwtaini thani surimung narwkjakha hinwi sakha MP Biplab Kumar Deb. Nukhungni borokrokno twiwi tangsal phungo Durgabarini mwtai nogo Ostomi mwtai barokha Montri Sushanta Chowdhury, BJP achukphang Rajiv Bhattacharjee tei AMC ni Mayor Deepak Majumdar. Osa mwtaini hamari bai hasteni joto lukurok kaham kwrwng tongthung hinwi surimung narwkha Montri Sushanta Chowdhury no khobwi kubun ojamarok. Phainai 2023 Bidhan Sabha chongbarini bagwi koktisal horo hasteo phaiwi sokpaikha VVPAT machine, ballot unit tei control unit machine. Koktisal horo kaichiba malkhung bai khe Hyderabad ni Tripura hasteo phaiwi sokpaikha chongbarini o manwi khwnwirok. Koktisal horo DLH CNA 2425 marini khungsa Swift Dzire malkhungo naitugwi manjakha 67 kg sidi kwran. Patimungo Uttar Pradesh ni khoroknwi borokno romkha Ambassa thanani police. Tangsalo borokno Dolai Hangkor Dorbar nogo tisakha borokno police. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsal phungo Durgabarini mwtai nogo lukurok bai baksa Ostomini mwtai barokha hakotorni montri Protima Bhumik. Hasteni joto lukurokni hamkraini bagwi Durga mwtaini thani surimung narwkha montri Protima Bhumik. Tangsalo Ostomi sal, aboni bagwi tangsal phungni simino hasteni dal bidal osa mwtai pendelo Hindu dormoni khlai tei khlaimungno ringwi khlaijakha Ostomi puja. Abo haikheno tangsal phungo Durgabarini mwtai nogo joto lukurok bai baksa Ostomini mwtai barokha hakotorni montri Protima Bhumik. Abo haikheno payasa khalogwi mwtai barokmungo manjakha montri Protima Bhumik. Hasteni joto lukurokni hamkraini bagwi Durga mwtaini thani surimung narwkha montri Protima Bhumik. Abo haikheno joto lukurokno Moha Ostomini salni kha kaham yapharkha hakotorni montri Protima Bhumik. Phainai salo hasteni lukurokni bagwi samung khlaiwi manani bagwi Durga mwtaini thani sak baithang phan sankha montri Protima Bhumik. Abo haikheno joto lukurok kaisa tei kaisani bagwi samung khlaiwi manai hinwi khatungjakmani kok sakha montri Protima Bhumik. শুভ অষ্টমী, মহা অষ্টমী। দুর্গাবাড়িতে অঞ্জলি দেওয়ার সৌভাগ্য হয়েছে। সবাইকে অষ্টমীর শুভেচ্ছা, আমার গুরুজনদেরকে আমার প্রণাম, মায়ের কাছে প্রার্থনা, সবাইকে যাতে মা সুস্থ রাখে। আর আগামী এক বছর আমরা যাতে সবাই নিজের নিজের জায়গায় ভালোভাবে কাজ করে নিজেরাও সমৃদ্ধ হতে পারি এবং রাজ্যকেও আমরা সমৃদ্ধ করতে পারি। সবার মঙ্গল কামনা করি। পাশাপাশি মায়ের কাছে প্রার্থনা যে আমাকে যাতে মা নিষ্কামভাবে কাজ করার শক্তি দেয়। আপনি পাশাপাশি একজন কেন্দ্রীয় মন্ত্রী, তো entire north east বাসীর জন্য বা দেশবাসীর জন্য কি প্রার্থনা? সবার জন্য মা তো মাই, মায়ের কাছে প্রার্থনা, আমরা সবাই মায়ের কাছে যাতে প্রার্থনা করি, মা যাতে আমাদের সবাইকে ভালো রাখে, সুস্থ রাখে, কারণ গত 2 বছর আমরা কোভিডের জন্য ভালোভাবে পূজার আনন্দ আমরা করতে পারিনি। এবার আমরা বাঁধনহারা আনন্দে মাতোয়ারা হয়েছি। তো মায়ের কাছে প্রার্থনা, আমরা যাতে সবসময় এইভাবে মায়ের পূজা অর্চনা করতে পারি, আমরা যাতে সবাই সুস্থ থাকি, ভালো থাকি এবং সবাই যাতে দেশের সমৃদ্ধির জন্য আমরা কাজ করতে পারি। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Tangsal phungo sak sakni thuyam nogono khachijak khe mankha bisi 33 umorni khoroksa hamjwkni mang kwthwi, mung Pinky Roy. Puja committee o tongmani bagwi hopungno nokni phataro ongkhorjak tongmani thwinai hamjwkni bwsai Oronjit Roy. Aboni bagwi bwsla khoroknwino twiwi saichungno nogo tongmani o hamjwk. Phiyaba tangsal phungo sak sakni thuyam nogono khachijak khe mankha bono bini bwsla kusu. Aboni yagulo koktwma manwi nogo thangwi sogwikha hamjwkni bwsai. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Airport thanani police. সুস্থ, ইয়ে, সব কিছু, কোনো ইয়ে নেই। আমি পূজার সময় পূজার দিকে গেছিলাম। কোন? আমি এখানে আসলাম ডিউটি। আমি পূজার ডিউটি আছে, রাত্রে নাইট ডিউটি, তখন থাকছি। এরা বাড়ি ঘর। আমার ছেলে আছে, দোকানদারি করে, ওই যে দোকান দিছে, দোকান দিয়া, দোকান টোকান থামাইয়া, আমিও থামাই টুমাই দিছি, দিয়ে তারা ভাত টাত খাইছে, আমি খাইছি। আমি ভাত খাইছি না, আমি যে ভাত, আমার ক্ষুধা নাই, আমি খেতাম না। তারপরে তারা খাইলো, তারা খাইয়ে নিছে। খাওয়ার পরে আমি, হেরা আছে, হেরা বাড়ি, আমি আছি ঘরে। এই মানে পূজার এখানে গান বাজাইতেছি, এখানে ইয়েতে আছে। এরপরে 4টার সময়, মানে 3:30, 3:45টার সময় এই ঘটনা। আপনি কেমনে দেখছেন বিষয়টা? আমি আমার ছোট ছেলে দেখছে। আমার ছোট ছেলে, বড় ছেলে ডাক দিছে, এরপরে আমারে ডাক দিছে, এরপরে চিল্লাচিল্লি করে এই অবস্থা দেখলাম। দিয়ে দেয়, তারা কাইটটা দিয়ে দেয়। Tangsal phungo Ramchandra Ghatni Botoli amchaio auto malkhung lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha khoroktham Tiprasa. Patimungni yagulo rohorjakha borokno Khowai Hangkhor Sakham nogo. Tangsal phungo khorokba khorokdok passengers twiwi Brindaban Ghatni simi Laltila amchaio thangwi tongmani lama Ramchandra Ghatni Botoli amchaio lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha khoroktham Tiprasa. Sago dukhu mannairok wngkha Sondiya Debbarma, Simeon Debbarma tei Mary Debbarma. Patimungni yagulo rohorjakha borokno Khowai Hangkhor Sakham nogo. Hoise no ei borok auto bai phaimani tinjona, hwnkhe auto ullokjak tei wngwi borok obo dukhu manbaikha, yakung kukbaikha, yak kukkha, er pore bini o bwrwini hwnkhe bini bumani obo yak baikha. Hwnkhe o cheraini khe bo to kunu sai simi ya kho je bo tamo wngkha. এটা রামচন্দ্র টু এই লালটিলা রোডের এই বটতলি। কতজন আহত? আহত তো তিনজন। নাম কি? হ্যাঁ? সন্ধ্যা দেববর্মা, সিমিয়ন দেববর্মা। Tangsal diboro Udaipur Maharani hatini Osa Mwtai pandal bwskango khungsa Eeco malkhungni thutaimani bai thwimrajak khoroktham borok. Patimungni yagulo rohorjakha borokno Gumoti Hangkhor Sakham nogo. Sago dukhu manairok wngkha Songita Bhumik, Sumitra Bhumik tei Tinku Das. Khorokthamni bisingo khoroknwi bwrwirokni sak belai hamyani bagwi paithago borokno rohorjakha Agartala GB Sakham nogo. Patimungni yagulo malkhung khibiwi kharwi thangkha Eeco malkhungni driver. Paithago khoroktham borokno thutaiwi kwlangnai TR03N0594 marini Eeco malkhungno swbai sukrup khlai laikha amchaini lukurok. আজকে সময় অনুমান 1টা 20-25 মিনিট হইব, এমন টাইমে মহারানী পূজা প্যান্ডেলের কিনারে একটা গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট, একটা দুর্ঘটনা হয়েছে। আর তিনজনেই প্রথম মহারানী পিএইচসিতে শিফট করা হয়েছে, এখান থেকে রেফার করা হয়েছে তেবানিয়া ডিস্ট্রিক্ট হসপিটাল। এখানে এখন চিকিৎসা চলতেছে, সিটি স্ক্যান করা হয়েছে, ডাক্তাররা এটা সব কিছু প্রসেস করতেছে এবং চলতেছে। কি গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে স্যার এটা? গাড়ি হইছে ইকো ভ্যান। ইকো গাড়ি? ইকো ভ্যান, ইকো ভ্যান। স্যার, এ কি তিনজন কি পূজার থেকে বাড়িতে যাওয়ার পথে? শুধু তিনজন, আরো জন আছিল, কিন্তু তিনজন হইছে, অ্যাক্সিডেন্ট হইছে আর কি। মোট কয়জন? চারজন? মোট তো প্রচুর লোক আছে, এর মধ্যে তিনজনে গিয়া ওই অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। ধাক্কা হইছে, ধাক্কা দিছে আর কি তিনজন। স্যার, গাড়িটা কি আটক করা হয়েছে, স্যার? গাড়িটা মহারানী পুলিশ আউটপোস্টে আটক করা হয়েছে। আর চালক কি স্যার পাওয়া গেছে না? চালক এবং সহচালক সব পলাতক। পলাতক। Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimanani bagwi choyawi naiwi tongdi chini khorang. হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। জুহি, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুহিমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল, বল? স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন।